kembali di channel Dika Vlog Shop. Kali ini aku mau unboxing paket. Kedengeran gak guys? Lebih jelas gak? Udah lah, foto-foto. Gak tahu dia. Langsung aja buka. Tidak usah pakai gunting. Salah guys. Ganti. Dari sini. Apa ini guys? Saya pun tidak tahu. Sudah tidak ada yang aku mau sampaikan. Sampai sini dulu guys videonya. Bye.